ange ke a whio ia te ki mau tolo ai egi. Ole pe mua ke o kata ke o mea hi whakilalo. Whatapu ki e a whio taha tolu tapu. Au tau tui whapapau mu haa karistiane, a whio whakarilo rilo i tau ngahi loto. Whatapu ma ke he heni, ta hene princesi, Sinaitakala, Tuku'aho. Tupe mua ke u whamalu atu e ngahi tawa whakakato e pangai e loto moe whonua. E o me whainga maari e ko ni mo oku. Ke u whai hano taritari ki mautoro e moe feitu ona. E whiawhi ko eni. Whiawhialahi. Wafungai ato e tau ipalokia mahano tokoni. Si kaunga pirikimi e loto e palokia ato nio Padua. Au talitali nerei e feitu una taine princesi. Wiko mahu inga aho koe ni pe tau kaunga whakatahi e kaua i hono Fakafeta'i. Kaunga whakamooni ke ofa e o tua. Ko omi bea whakafou mai ai, e te nau tolu o ngatu unga ai, e tau whakatahataha i aha koe ni. E tau loto e pa mo whakatawange ke o tua mafi, ke i whua kiwi ai eiki, ai feituna ka maa ho whare. Tā ke kina he o tua. Ngā hi whotu mai ta tākotoa pē, whai, mā tau ki pure anga koe ni. Ke tāritari whiawhia whokia ki mau tolu hono ka toa pē, e whiawhini. Ko hui koe mahu inga o e aho koe ni. Ko whakatawange ia pa mo tau lotu, mo tau hūwhaki, ai lau maria o tua. Kini tā ke kina ki nau toloni, mātu o ngai tau iheni. Toi whakiwi, whaki mo ngahi aho, e tau whetuku mai a ngahi tāpua ki mā ki mautoro. Hoko atua mo ngahi whatungia i siasi, i e whanua, pia mo Tonga whoki. Tāri ai pimo ki mautoro hono ka atoa pesi i kau ngā whanonga, i he e whiawhini. Tau ang pete tau mao, taimi whiawhia pe mo eiki, tau kau ngā whiawhia whakataha no kātoa, whaamere, so sefo pe mo orive. No hiki ai whawheta'i ke o tō mawhi he tauhi. Mo tūtā puaki ko whai mā ki naua, pe heke o na whamiri, i a koe ni. Tau mana tua ai pe he Misa koe ni, ho sia ta u fitunga fulu o rive Manilala. Ko lava kakato e ta u whaanga fulu maono, ai tari o rive pe mo sefo. Sākala meta koe ni o i mā teremonio. Ai ko hoko ai e Ouau taha. Ina whakapapau ki ai. I aho ki mua. I ngahi aho ki mua atu. I ngahi tao ku gohiri. Te mana tua ai pe foki e Misa koe ni hoko sia e aho sefo folau. Ma hanga e ni o orive. Ko ngā whakataha. I hūwhaki mo lotu. Ma so sefo. Pe foki i ahoni ke whakafo wai. Sākala meta koe ni o whewhua kawa aki. I nofo mari a sefo. Pia mo orive. Ko mea vai pe ki tau tolu e whanonga anga koe ni ki tau hanga hakarewa ka teia. Ko rea ne whakamore ko i ki tau toha mo tau pe mo i whei lau tau tapuni.
kei fo mai ka tiki mautolu alofa to mafi. O ne fua more taunga iangala. Kane tataki tau tolu ke mou i taingata. E tau lotu. E iki e tataki atu ki mautolu i o whanga malu. E kaka li aki mautolu, ke te ki mautolu pe. E kai fo ke maulawa whakahoko whinangalo. O ku whanga te maukrenia Jesu Christo ko alo. Ai o ke a whio mo pure whatamo koe malau maari e maani oni. Koe o tua pe tā taingata pea taingata. The reading for today is from Jeremiah chapter 11, verse 18 to 20. The Lord informed me, so I knew. Then you helped me to see their deeds, for I was a docile lamb led to slaughter. I did not know that they had desired plots against me. Let's destroy the tree with its fruit. Let's cut him off from the land of the living, so that his name will no longer be remembered. But, Lord of hosts, who judges righteousness, who tests the heart and mind, let me see your vengeance on them, for I have presented my case to you. This is the word of the Lord. Fakafeta'i sang mafitu.
tuao kune malu I au. Pea au kune whakahau fi ai loto anga tonu. Koe o tua koe whakamau anga tonu. O kune tuai ki he hou hau. Ka o kune whakamana mana mau pe ki he kau whaihia. Tongatapu ngolele. Ke mate ae toko taha whai kovi. Ko e whola mai ae eiki. Ka ko e tawhoki mai ae toko taha whai kovi. Aia o Tonga ke ikuna I e moui. Wange ke a whia te mau tolo ai eiki. Oe ka ngai ni me o ngongolele tapu iono toe sione. Sione kohono fitu oi wahe. Nai ilo e lau ko enia se su e hani ihe kakai na iai. Pe nau pehe ki nau tolu. Ta kumoni pe koe palofita eni. Pe pehe ni ihi koe Misa ia. Kato e pehe ni ihi ia. O ki kai ko kaareri ai tupuanga I Misa ia. O ku pehe he folofola. E tupu e Misa ia he kainga o te vita I Peteri he maa. Koe kolo nai nofo ai a te vitaha. Na e whawhawhahi rewa kakai ia se su. Pena loto I nihi ke whei mo whakahu ia. Ka na I kai ke ala taha ia ki ai. Na e whoki ate kau sotia. Watalangi rewa he kau wharesi ka te kinau tolu. Koe hana I kai te mutaki mai ai. Pena utalangi. Talo e tua mamani mo e te ki ai. Ke rea ake a taha ngai mea o ku rea ake tangata ko e ni. Pepe hange he kau wharesi. Tā ko mou kau mo ki mou tolu, he taki hala I e sianani. Tala mea nge hafo I toko taha mate, he kau taula eki pune, mo kau wharesi, ko tui ki ai. E mala ia e kakai masiwa ilo lau ko e naha. Na iai mo tiko timasi, ai toko taha ne alo wheloa ki mo se su. Pea pehange ni ko timasi ke kau wharesi ko e. Ko e tau lau, o kutapu ai ke whakamau I hataha. O ka pau o kute kia ke tukuangi a whainga maarie, ke whaiha ne whakamatala, pe whakatotolo whakalerei e ne mea na e whai. Pena o peheange. Tā koe ka leri mo koe ni ko timasi. Lau e wholofola ke ilo o kui kaiha palofita e tupu I ka leri.
Penau mātuku rewa o taki tā foki ki hono api. Oe ongongolere tonu ia oe eiki. It is not the will of the Father that any man and women go astray or in trouble or go to hell, but to repent and have eternal life. This is the gospel acclamation we heard today. For God so loved the world, He gave His only Son to die once and shedding His blood. And His blood cleansed all our sins. And to remind all of us, for those who give their life for the sake of the kingdom, will have it at eternal life. And for every Christian carry their cross and followed Jesus Christ. Today we heard from the gospel. The Pharisees, the Sadducees, the teachers of the law, they discuss who Jesus is. Is He the Messiah? Is Christ or a prophet? Who is He? And some of them say, He is a Galilean. And the men of the law said, is the Messiah coming from Galilee? No. The people says that the Messiah comes from Bethlehem. This is the town of David. And He is coming from a line of David. He is a Galilean. Any good things come from Galilee? And Nicodemus, he's a Pharisee. And in the night he came and see Jesus. And Jesus said to Nicodemus, I haven't found a good man like you or a just man like you in Israel. And Nicodemus said to them, do not judge him until we brought him and we listen to him and then make our judgment. And the teachers of the law said to Nicodemus, you are a Galilean. And they left dispersed with confusion. And no one put his hand on Jesus or take him to be judged. Today, we gathered as families and friends to celebrate Oliver's 70th birthday. I sit down with Oliver and Sepho, and we share. Just give me a story, how you two come together. And it was funny story. And Sepho said, don't tell the people.
but I spoke the truth about Olive. For me personally, Olive, you are a warrior. You have been struggled in your courtship or in your friendship. Or maybe you're afraid of Sepho's mom. And you have a good friend to Father Nisfolo. By the time Father Nisfolo, he is a parish priest of Homa. So you always visit Nisfolo. And you, Olive, you brush him. Nisfolo, you have to celebrate our matrimony. And then we call it Tauki Kai Hakape. Kai ki ai hafu me ala. Ko hi ta mahino ki he mam asefo. Pe fai dewa ki imari. Ki imari pe Homa. Iai pe ongo whakamoon. Pe mo fai whikau. Kai ke mao e Olive. Ai whainga marie. Ke walk in the aisles. Hange ka ngahi mari e kau whiwhine. Tala noa ki ai ai Tongatapu. Kana ane fie mari e pe. Pea me iai, na ane fuhu he aho kotoa pe. Ko se fofo ki ia koe tai mangoi. Ka alu a sefo o kona o owa tawa e ala o riwe kumi. Sefo, awiti api. For 46 years, that we found the Fua Kolospe. Whamatalaya o riwe Fakafeta'i ke eki. Found that o e mawhiofa aki ma kei whakatahape. Me neonga ngahi mea katoa pe. Nei o mai e eiki e futāpu aki ka koe whānau. Toko hok tau whitungo fulueni ka tau ano waru a sefo. Oku ma kei whakawheta'i pe. I ofa ai o tua, kone whai maa maua, pia maa usi ai fia o e nofo mari. Lahe ngahi peau, hake funga waka, whihanga hangai mo e whai ngata a, kana ama whalala pe ki he o tua. Ma ilo I whakapapau, hei kai ke matue noa. We trust in the Lord every single moment of our life, no matter how we struggle in life. But I knew that God always cared for our marriage, not to be broken or divorced or so on. Pero whakawheta'i he ahakwe. Whanau no katoa came from all over the world. They're not coming here because of Sepho, but because of Olive. Coming to see Mom. And I told Sepho, when you turn 70, I don't know whether all your children will be here. Or maybe some. But because they love Olive so much. Ko talangit, kone mai ke te au Olive hame abe. Mai Olive, padere. O ko loto ke mawhanonga, walk in the aisles. Os atari eiki, te mau pikinima me mui,
Ko ongo me amari pe mafononga mai. Ke hange o ko recall technically is a woman to tahau na talangafua ke tamai mo fai ke ma walk I ho ta fitu noa. Ke ma walk mai a mai ki mu ani pe hanga fo o ho mo fua kava. Fua kava ko ke tak beteki mai te. Pako fia a pita orive. Yo, lota mo sefo, fo o ho mo fua kava mai. Ke toi fo o, pia mo fononga ati. Ke toi nga ho mo ui. E hua fai tamai, ma ala, ma lau maria ma oni. Amen. Fia ma'o, korea I pe tā puake au tua mā ki tau tōru. Dear brothers and sisters, let us ask God, the Father who listened to the prayers, Jesus to hear our prayers too. Lord, hear our prayers. Lord, hear us. We pray for their majesties, King Tuku'aho and Queen Nanasipa'u, as well as their royal household. May you enrich them with your heavenly grace. Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayer. We pray for the leaders of this country. May they always look to you, God, for wisdom and guidance. Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayer. May your Holy Spirit be present in every family of the church. Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayer. Let us pray for those who have left us to join our Father in heaven, especially our relatives and friends, that they may dwell in the house of the Lord forever. Lord, hear our prayers. Lord, hear our prayers. We pray for our parents and grandparents, that God blesses them richly and abundantly, especially our grandma, Olive, who turns 70 today. Lord, hear our prayers. Lord, hear our prayers. We pray for my auntie Lieve. Pray for my papa Seko for Ouau. We give thanks for blessing us. Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayers. Mai mawhimaki kore I singai whia mao. Malawa wake whalea hake o whānau ni I o a whio. O ke a whio I a mea kutawa peo kutoka I o maungahi loto. Whai tāpu e kina ki mau tōru. Hono kātoa. O whangate mau koreni a Jesu Kristo ko alo ka koho mau whamo ui. Amen.
Ke mau kore ka inga ko hike ho I fua whinangalo tō ke tau tamai ke whelaulau ni he ko haa mou tolu whoki a whelaulau. Ia tawa I te au fua whinangalo I ki te whelaulau mo I te te riri a mo roi a mo wha te hawha te kato se asumana ni kato. E tamai ke tari rere iange mau ngai mea wha, bea ke ngauhi whoki mo mau ngai loto, ke talanga fua ki o whinangalo. Ko whanga te mau kureni a Jesu Christo ko alo ka koho mau whamo ui. Amen. Amen. O ange ke awhi o ia te ki mau tolo ai igi. Ke awhi o whoki ia te koe. E ke hake ho mau loto. O mau loto maunga toki e igi. E tau whea ha Fakafeta'i. Ki e iki ko tau o tua. O kuta tanu wa tau ke tau whaine. O tamai mafi mo tai ngata. O kuto tonu mo tau ke mau hanga whai mau aibe. Ia me whei tōku tō peo mamani. A whawhitai ki a whiona Tonga e Jesu Christo ko ho mau eiki. Tō ngai e mau tau I tau paua ke taimi whakamamahi. Ko ke hanga ai o whakatono a mau ngai vai. Kia tā kia kina e mau ngai whakaukau ki e a whiona. Kia ke whai tōni a ki mau tōlu ke mau lutai pe mau moui ma oni. Pea ko ia whakatama kau angelo hau. Kau mai kau angelo pule. Mai kau tau ki tō pea e langi. O ku mau hiwa whakawiki ai ki a whiona. O mau pe, mau pe. Fungani maoni oni. Ia koe pe foki e tupuanga maoni oni fuabe. Ia koe iang mau tau tapake ni ai ke te koe ke awhi tau lalo whakamaoni oni iange ngai mea o whani. Aki pe iwi o lau maari e maoni oni. Ko hika hoko e ko sino. Ia moe taa o mau eiki ko Jesu Christo. Ia manaki ke ne tukuange e ia ke pekiana ne to'o ai e maoni Fakafeta'i. Pea ne toki paki re wau tu whaki ke ne kau wā ko ngā mone pehe. Mō to oeni, pea mō kai kātoa ai. Ko hoku sino oeni, ai ai tukuange ko hiko mō tōru. Hiriange pēnau tau mawhana ne tō whoki mo ipu, ne tō e Fakafeta'i ai pēpea ne o angere waki ne kau wā ko ngā mone pehe. Mō tō o whoki mo eni, ko mo winu kātoa mi ai, ko ipu e nau toto e whakawa who ou ai lau I kōnga pētai ngata.
Pe ringi foki ko hiko mo tolu pe mo kakai ko toa pe kai whakamore more ai anghala. Mo whai eni ko hoku whakamanata. O misteri ni o tui. Pea pe kia mo toi tuho alo. Ya ko iau tu ngai Moimoi hakeni ke afiona. Ai mai mo ui be mo ipu foki o huhu i taingata. I o mau toi Fakafeta'i fuki te koe ko hia ko ia fi tau lalo e afiona tuku mai ke mau unu atu ke whaiho tau hi i he loto lo Tonga oho ao eiki. Pea ko mau toi kore mahi atu foki ke loto lo toi ai beting mau tolu ai Ouau ngataha. Tunga ngawe lau maari maani o ni te ria sino mo ta o Kristo ai ko amne kina ke mau kaunga tari whakataha. E kie ke hangai whunga e whunga ki o sisi. Ai o tau makulati e whunga o mamani. O e ke dupra kina e lia e whunga kopani i hanu kakai. Pehe ki ho mau tu i tapu ko whalakiko. Ka tinari mafu ho mau e piko po. Whahinga tapu ka umu i fua kawa. Pea mo ki mau tolu ni kono katoa. E ke hanga whitaurangi mua ko mau kainga koe ko nau toki malolo manaki ki ato e tuu. Kai mai kainga pe ki a fuape. Ko hike nau mātai hulungia oho fofonga. A whetala mai mua ka tek mātolu hono kotoa ko hike mau mawai kaunga mawai mo i taingata. Whata mo maria koe whae ta po ai o tua sanso sefo ko hono hoa. Mo ka apostolo munua kai mai ka mai no ni fuape. Ni na whahu whea fiona i laloni. O mau whakawiki ai koe mo tukuloria ki a fio tunga i o alo ko Jesu Kristo. Oi, ui ko Jesu Kristo whanamone a fio. Pea do unga whoki a te ia. O ku whai a keni ai ki te koe o tuakata mai mafi. Whakata lau maari e maani o ni. Langi mo gloria whakau furi o tangata pea tangata. Whai korere waki o tua ko tau tamai, a pe ngai rea ko ia ne ako neki na mai o tau whamo ui. E wā tamai ki ne wani, te tāpu māma ua wha, i hau mai o kureanga, i whai o tina mau a mani, a ni e koe ki ne wani. I whaki mai a honi na maumi a kai whaha, e ki whamure more mā mani a maha, a ni e koe mau whamure more ki nā tōru, whai hala mai, e ki mau tōru. E aua nā e te koe mau tōru e mau hanga ki whataue, e whaki mau tōru o ni he koa. E ki mau tangi atu ke whakahawki mau tōru mi ngai kovi fuape. A whitau lalo ke toka i pēa meri no i he loto lo Tonga ho mau ngahi aho. E tōnga e toko ni mai ho alo wha tawange mau nofo tawatai nai meang hala me whaingata i a fuape. Mau nofo tari whaki ai peke toi haere mai ho mau whamo ui ko Jesu Kristo. E eiki Jesu Kristo nā ke wholwholangi ho ka apostolo pehe. O kou o atu maamautolu ai merino, ko haaku ia merino kou whaki atu maamautolu. O ua nā ke awhio ke mawanghala, kā ki he tui au ekresia. E ke tuku mai mua maamautolu ai merino mo uo ngataha o pureanga, au ke awhio mo pure ai o tae ngata, pia tae ngata. Wange ke tonga mawai pe te ki mautolu ai whie maari e ai eiki. Si kaunga
ngā whanonga e tui ki tau whewhaki ake merino a Kristo. Se sue ni ko la mia tua, ai ne fo mo ave ang hala mamani. Mono ia ka koktau tolu Fakafeta'i ke katoa ngai alo oi o tua. Eke kai tāpi haere mai ke te ao, a ke wholosola mai pē, e mo ia e o kuia la maari e.
Whakapapau i atu, hoku whatongia, kono whakareke siko, tatau ai pe, whainga marie, pe whainga tamaki. Mo ui lelei, pe mahamahaki. Te ofa i koe, whakapapa i koe, o au ki hana toki whakamāwai i taua e mati. Ko au o riwe Manilala. Koe mo'oni a hoku loto i loto. Ke umari mo koe Sosefo Manilala. Pea kou whakapapau i atu. Hoku whatongia. Kono whakareke siko. Tatau ai pe whainga marie. Pe whainga tāmaki. Pe mo'i lelei. Pe mamahaki. Te ofa i koe. Whakapapa i koe. O au ki ana toki whakamāwai i taua e mati. I ke ako manima ki o lunga. O mo mama, koe. Whakatawani, ki tāpua ki ia e mama koe ni. Koe whakailonga mo o ni a ho mo whi ofa aki pe mo e fuakau. He tau e whāngo fulu mao na koe ni, ka koe ofa ata atapia ai o tua, i hua whai tamai mo e alo me lau maari e mao ni oni. I now re-announce you husband and wife. Kiss the bride.
ke tau lotu. E kie whatawange koe malo i o ngahi mea wha. Whakatawataina ki mautolu me anghala. Mo tongonia ki mautolu ke mau whakaho i fua i ai a Fiona. I mau ngahi ngā ue mo ui whakaaho. Ko whanga te mau koreni a Jesu Kristo ko alo ka ko mau whamo ui. Whamalo lahi atu au pito te ki mautolu. Lama re rei o tau Misa Fakafeta'i o e fiafi koe ni. I mua miniti koe wakai atu he whanonga mai a so sefo. Mai hoa me mui me whaafofa. Lau koe kau pālangi. Awesome. Fantastic. Very beautiful. And I think that is one of the greatest gifts for your day to day. Is that a reminder for you the beginning of your journey. The oneness of a husband and a wife. Beautiful. Pero foi lau maria taha whakawhiawhia e tau inasia e aho ni mea wharere whanau atmatik moa. Whakamanatu re rei ai hamo kei puke ai ki whai taha o ia. Whakawhiawhia. Tau to anga pasi ma ke. Whamono ia te aho ka tau to whakaosia te peki wheitu u koe. Osia e tau kātoanga. O whalahi atu ka teki mautolo. Malo atu ki he tahine prinsesi. O kei mea heni mo ki mautolo. Maulo tu ia mo whakatawange. Tau mo liu mai tā puake au tua. Mai wheitu ona. Ui si ngahi whatongia. Maho tau ki whanua o whaanga ko Tonga. Tawange ke a whio ia teki mautolo. Ai eke. Kei whamai ka teki mautolo e tāpua ke atua mafi. Ko e tamai pia moe alo mo lau mari e ani. E moa e whi mari e peke mo o whamotau i ai peke ege.
te